oportunidad que nos da. Benvenuti e grazie a Dio per l'opportunità che ci dà. Estamos muy contentos y agradecidos con la iglesia. Siamo molto contenti e ringraziamo sempre con la Chiesa. Christian Family Pentecostal Church di Torino, al obispo Francis Smith, y le damos la bienvenida también a todos aquellos que hasta este momento nos están siguiendo con A Vivir Se Aprende. Para nosotros es una grande alegría comenzar a hacer, aunque en vivo. Agradecemos aunque este lugar, agradecemos la oportunidad, agradecemos al Señor y les pido que nos pongamos de acuerdo. Ringraziamo con tutti quelli che sono connessi e cercano comunque di seguirci. Sempre nella pagina Vivir Si Aprende. Nos ponemos de acuerdo. Ci mettiamo d'accordo? Repitamos. Ripetiamo. Me preparo física, Mi preparo fisicamente, mental, mentalmente, emozionalmente emozionalmente y espiritualmente e spiritualmente para recibir per ricevere y hacer tesoro e fare dei tesori. la palabra de Dios. La parola di Dio. También me comprometo a ponerla en práctica. Mi comprometto anche di metterla in pratica Porque nos estamos preparando para la vida eterna perché ci prepariamo per la vita eterna y para aprender a vivir. e per imparare a vivere. Porque a vivir se aprende Perché per vivere si impara. en el nombre de Jesús. Nel nome di Dio. Nosotros tenemos que partir con el hecho que nosotros somos seres creados, seres naturales y seres espirituales. Noi partiamo con il fatto che noi siamo esseri umani naturali Y es ser espiritual. e esseri spirituali. Okay. Cuando cada uno de nosotros nacemos, recibimos dones y talentos. Quando noi nasciamo riceviamo dei doni e talenti, Pero tenemos una influencia negativa però abbiamo anche un'influenza negativa debido al lugar donde nacimos. Si nuestra familia ha sido una familia negativa, una familia conflictiva, una familia que ha pasado todo el tiempo en enseñarnos que la vida es injusta. ma questo è dovuto anche nell'ambiente in cui noi siamo nati, sia l'ambiente negativo, sia dai nostri familiari e l'ambiente che ci circonda. Y de consecuencia, esto ha hecho que en nosotros se convierta en un estado mental y espiritual de pobreza y mediocridad. E di conseguenza questo nos ha llevado ci conduce a un estado mental y espiritual de pobreza y mediocridad. in uno stato mentale e spirituale di povertà Y mediocridad. e mediocrità. Pero quisiéramos decirle que nosotros hoy a través de la palabra de Dios Però vogliamo dire che attraverso la parola di Dio hoy aprenderemos que todavía tenemos la oportunidad. oggi impareremo che abbiamo ancora l'opportunità di Dio. Pongamos todo en manos del Señor. Mettiamo tutto nelle mani di Dio. Sì, ok. Padre, en el nombre de Jesús, te agradecemos, te bendecimos, te glorificamos, Señor. Te damos gloria y honor. Gracias, Padre, por esta oportunidad. Gracias por el lugar. Gracias aunque por haber puesto, Señor, en el corazón del obispo, de darnos la oportunidad de usar este lugar para transmitir lo que tú has puesto en nuestros corazones a través de Vivir Se Aprende. Padre, acelera los pasos de quienes están viniendo, Señor, y que la gente tome la decisión de aceptar aquella invitación que tú le has hecho a través de A Vivir Se Aprende, a través de la iglesia, Padre bendito. Señor, nosotros nos sometemos totalmente a tu voluntad, a tu reino y a tu autoridad, Padre bendito. Nosotros nos despojamos de cualquier cosa que nos provenga de ti, nos declaramos en victoria
en el nombre potente de Jesús. Amén. Amén. Aquí estás, debemos mover, te adoraré, te adoraré. Aquí estás, obrando en mí, te adoraré, te adoraré. Aquí estás, debemos mover, te adoraré, te adoraré. Aquí estás, obrando en mí, te adoraré, te adoraré. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Aquí estás, sanando mi corazón, te adoraré, te adoraré. Aquí estás, tocando mi corazón, te adoraré, te adoraré. Te amamos. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Aquí estás, tocando mi corazón, te adoraré, te adoraré. Aquí estás, sanando mi corazón, te adoraré, te adoraré. Hoy siempre te amo. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Así eres tú. Así eres tú, así eres tú, así eres tú, así eres tú, así eres tú.
Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás sobrando. Siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás sobrando. Siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás sobrando. Siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás sobrando. Siempre estás sobrando. Abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. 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 Bendito sea el Señor que nos da cada día la oportunidad y hoy no es la excepción. Benedetto sia Dio che ci dà l'opportunità e oggi non è l'eccezione. Tantas veces pensamos que ser pobre significa no tener dinero o estar desempleado. A volte, la maggior parte, noi pensiamo che non avere il denaro o essere senza lavoro, Vuol dire essere pobre. essere povero, Pero en realidad la pobreza más grande está en nuestro interior. ma in realtà la povertà più grande è quella che abbiamo dentro di noi. Y si nosotros no nos damos cuenta ni reconocemos esos límites que tenemos, E se noi non ce ne accorgiamo e riconosciamo i limiti che noi abbiamo, esto nos produce grandes emociones y muchas preguntas sin respuestas. questo produce dentro di noi tante emozioni e domande che noi abbiamo, Que no vemos respuesta, ¿no? sì, che non abbiamo delle risposte. Lamentablemente, desde el momento en que nosotros nacimos, crecemos y hemos sido educados, Lamentabilmente, dal momento in cui noi nasciamo, cresciamo e siamo educati, puesto, si nosotros no estamos atentos cuando nosotros llegamos a una edad adulta, se noi non siamo attenti, quando noi arriviamo in un'età maggiore o adulta, esto va a condicionar nuestra salud espiritual y mental, emocional. questo va a condizionare la nostra salute mentale e spirituale. Hay mucha pobreza en nuestra vida que no se ve, C'è molta povertà nella nostra vita che non si vede, pero se siente però si sente y se vive. e si vive. Vamos hoy a descubrir, de acuerdo a la palabra de Dios, las características que nos hacen entender que nosotros tenemos pobreza espiritual y pobreza mental. Oggi conosceremo le caratteristiche che ci fa capire che noi siamo poveri sia emozionalmente e spiritualmente. Los invito a abrir sus Biblias en el libro de Deuteronomio,
Vi invito ad aprire le vostre Bibbie Libro de Deuteronomio. En el capítulo 28, del versículo 1 al versículo 8, leeremos la palabra de Dios y dice: Acontecerá que si oyeres atentamente la voz del Señor tu Dios, para guardar y poner por obra todos sus mandamientos que yo te prescribo hoy, también el Señor tu Dios te exaltará sobre todas las naciones de la tierra, y vendrán sobre ti todas estas bendiciones y te alcanzarán. Si oyeres la voz del Señor tu Dios, bendito serás tú en la ciudad y bendito tú en el campo. Bendito el fruto de tu vientre, el fruto de tu tierra, el fruto de tus bestias, la cría de tus vacas y los rebaños de tus ovejas. Benditas serán tu canasta y tu arteza de amasar. Bendito serás en el entrar y bendito en el salir. El Señor derrotará a tus enemigos que se levantaren contra ti. Por un camino saldrán contra ti y por 7 caminos huirán de delante de ti. Tu Dios te enviará su bendición sobre tus graneros y sobre todo aquello en que pusieres tu mano, y te bendecirá en la tierra que el Señor tu Dios te da. Ora, se tu ubbidisci diligentemente la voce del Signore tuo Dio, avendo cura di mettere in pratica tutti i suoi comandamenti che oggi ti do, il Signore, il tuo Dio, ti metterà al di sopra di tutte le nazioni della terra. E tutte queste benedizioni verranno su di te e si compiranno per te. Se darai ascolto alla voce del Signore tuo Dio, sarai benedetto nella città e sarai benedetto nella compagnia. Benedetto sarà il frutto del tuo seno, il frutto della tua terra e il frutto del tuo bestiame. Benedetti i parti delle tue vacche e delle tue pecore. Benedetti saranno il tuo paniere e la tua madia. Sarai benedetto al tuo entrare e benedetto al tuo uscire. Il Signore farà sì che i tuoi nemici, quando si alzeranno contro di te, siano sconfitti davanti a te. Usciranno contro di te per una via e per 7 vie fuggiranno davanti a te. Il Signore ordinerà e la benedizione verrà su di te, sui tuoi granai e su tutte le imprese. Ti benedirà nel tuo paese che il Signore, il tuo Dio, ti dà. Amén. Amen. Amén. Amen. Todos creemos en Dios. Tutti crediamo in Dio. Todos esperamos las bendiciones de Dios. Tutti aspettiamo le benedizioni di Dio. ¿Y cómo es posible E com'è possibile que tantas personas pasan tanta necesidad? che tante persone passano tante necessità? Quiero invitarlos a que hagamos, que respondamos con honestidad a las preguntas que nos haremos a nosotros mismos para descubrir si tenemos pobreza espiritual y mental. Vi invito a farvi delle domande a noi stessi per vedere se ci manca, se abbiamo delle povertà dentro di noi, Sea espiritual que mental, ¿no? sì, sia spiritualmente che mentalmente. Si sientes continuamente una voz que te repite que es inútil que te esfuerces, Se senti dentro di te una voce che ti dice in continuazione che è inutile di fare le cose, sforzarti, que es inútil que tú sueñes, que tú esperes, porque la situación cada día empeorará. che è inutile aspettare di migliorare le cose perché la situazione sarà sempre la stessa. Primera pregunta, si usted escucha en continuación esa voz, ya es un señal que tiene una pobreza espiritual y mental o tiene secuelas de esa pobreza espiritual y mental. Prima domanda, Si usted ha respuesto sí a esta primera pregunta, se lei ha risposto sì a questa prima domanda, escuche esa voz que le dice, no te esfuerces, ascolti non quella trabajes, voce che ti dice no, non ti sforzare, non lavorare, no cambiar, non cambiare, continuo como sei. continua come sei. Entonces,
significa que tenemos un sí de pobreza espiritual y mental. E questo significa che allora noi abbiamo una povertà spirituale. Otra pregunta. Un'altra domanda. ¿Eres del tipo de personas que deja las cosas para más después? Sei il tipo di persona che lascia le cose per dopo? Ejemplo, tienes que arreglar tu casa, Ad esempio, ordinare la tua casa, tienes que aclarar situaciones difíciles con alguien, devi risolvere o chiarire delle situazioni difficili con qualcuno, pero siempre dices, no, mañana lo hago, pasado lo hago. però lasci sempre le cose per dopo, dici lo faccio domani, dopodomani, e così in continuazione. Y te das cuenta que esto de dejar las cosas para más después E te ne rendi conto che il lasciare le cose per dopo te trae agonía, te trae tristeza. ti porta delle tristezze e delle cose negative. Ok, pues, segunda pregunta. Tercera pregunta. Questa è la seconda domanda, allora questa è la terza. ¿Te sientes continuamente culpable de las decisiones que has tomado? Ti senti in continuazione colpevole per le decisioni che hai preso? ¿O estás luchando por cambiar un ser querido o una persona que tú conoces? O stai lottando a cercare di aiutare una persona che tu conosci di cambiare o migliorare? Pero esa persona no tiene ganas de cambiar. Però questa persona non ha voglia di cambiare Y tú estás ahí a amargarte, e tu stai lì in continuazione a arrabbiarti, stare lì sempre dietro di quella persona y no quieres entender que hay personas e non vuoi capire che ci sono persone que en vez de unirse y de ponerse de acuerdo con nosotros, che invece, o anziché unirsi con noi e mettersi d'accordo con noi, atacan, ci attaccano, se rebelan si ribellano y no buscan ninguna solución. e non cercano nessuna soluzione. Otra pregunta. Un'altra domanda. ¿Te sientes con temor de hablar de tus problemas porque tienes miedo de las críticas que recibirás? Hai paura o senti timore di parlare dei tuoi problemi con le persone per magari le critiche che ti possono dare? E esto te invita a que te encierres en ti mismo y te sientas siempre en culpa. E questo ti conduce a chiuderti in te stesso e rimanere lì con i tuoi problemi. Otra pregunta. Un'altra domanda. ¿Te viene continuamente a la mente los recuerdos de todo lo malo que te hicieron y has hecho? Ti vengono sempre in mente tutti i ricordi brutti che hai fatto e quello che ti hanno fatto? Otra pregunta. Un'altra domanda. ¿Te acostumbraste a vivir en situaciones difíciles y negativas que ya para ti es normal estar sufriendo continuamente? Ti sei abituato alle cose negative, situazioni negative in cui vivevi e quindi questa è una cosa Que se ha convertido en algo normal. sì, che è diventata un'abitudine, una cosa normale per te. Y te sientes una víctima. Ti senti una vittima Y si has fracasado en el matrimonio, crees que es culpa tuya. e se non è andato bene nel matrimonio senti che è colpa tua. Si tus hijos han cogido una mala dirección, crees que es culpa tuya. Se i tuoi figli hanno preso delle decisioni o hanno preso delle strade sbagliate, pensi che è colpa tua. Si tus amistades no te aprecian, crees que es culpa tuya. Se le amicizie che avete non vi apprezzano, senti che è sempre colpa tua. Otra pregunta. Un'altra domanda. ¿Estás consciente que hay cosas en tu vida que tienen que cambiar? Sei cosciente che ci sono cose nella nostra vita che dobbiamo cambiare, Que puedes cambiar, che puoi cambiare, que debes cambiar, che devi cambiare, pero que no has tomado la decisión de hacerlo. però che non hai preso, non hai cominciato a fare niente per cambiare quella situazione. Otra pregunta. Un'altra domanda. ¿Te comparas con tu familia? Sei in continuamente di compararti o comparazione con i tuoi familiari, Tus amistades. le vostre amicizie, Y crees que lo que tú has hecho o has logrado no es nada. e pensi che quello che hai fatto
e non è niente in confronto a loro. No estás contento donde vives, cómo vives y quién eres. Non sei contento dove abiti, con chi abiti ¿Y qué cosa fai? e cosa fai. Cuando te miras al espejo, no te gusta lo que ves, te sientes incapaz, torpe, perdedor, feo. Quando ti guardi allo specchio non sei contento con quello che vedi, ti senti incapace, brutto, ti senti sempre meno. Significa que estamos haciendo de las preguntas donde tenemos que responder a nosotros mismos con honestidad y poder descubrir si en realidad lo que nos están impidiendo seguir adelante es una pobreza emocional, espiritual, mental. Significa che con le domande che ci siamo proposte noi dobbiamo capire se soffriamo di una povertà spirituale o emozionale Y no nos está permitiendo seguir adelante. che non ci permette di seguire avanti. Por la gracia y la misericordia de Dios, Per la grazia e misericordia di Dio, todos los días es una nueva oportunidad. tutti i giorni è una nuova opportunità. La misericordia de Dios hoy se ha renovado. La misericordia di Dio oggi si è rinnovata Y de consecuencia es responsabilidad de cada uno de nosotros. e di conseguenza è responsabilità di ognuno di noi. Decidir qué hacer con esa misericordia. Decidere cosa fare con la misericordia di Dio. Nosotros tenemos que ser honestas que hay personas que hoy no se despertaron. Noi dobbiamo essere onesti con noi che oggi non ci sono persone che si sono svegliate, Que no se despertaron más. Que no se despertaron. Es decir, que han muerto. che ad oggi non ci sono più, Personas que están combatiendo por su vida en un hospital. che ci sono persone che combattono con la loro vita in un ospedale Y tantas veces nosotros que tenemos salud, libertad, e tante volte che noi abbiamo salute, libertà, seguimos girando en ese círculo vicioso. continuiamo a girare in quel circolo vizioso Que no nos deja seguir adelante. che non ci permette di andare avanti. Si usted ha tenido la honestidad de responder sí a varias de las preguntas que hemos hecho, Se lei è onesto con se stesso e ha risposto sì ad ogni domanda, o a diversas, aunque si no todas propias, anche se non tutte, alcune, quiere decir que usted tiene que reconocer que en su vida, en su mente, en su espíritu, en sus emociones, hay pobreza. lei deve riconoscere che allora nella sua vita lei non sta bene sia emozionalmente, spiritualmente e in generale nella vita. ¿Qué debemos hacer una vez que hemos reconocido nuestro enemigo? Cosa dobbiamo fare una volta riconosciuto il nostro nemico? Cuando Dios nos hace ver las cosas que no van en nuestra vida, Quando Dio ci fa vedere le cose che non vanno nella nostra vita, no es para avergonzarnos, non è per vergognarsi, es para que nosotros hagamos conciencia è per far sì che noi prendiamo coscienza que sin Él no somos nadie. che senza di Lui non siamo niente, Que quizás hemos pasado mucho tiempo che magari abbiamo passato tanto tempo en curar, en proteger nuestro ser natural. in guarire e proteggere il nostro essere naturale. En cambio, no hemos tenido atención de nuestro ser espiritual. Invece non abbiamo fatto attenzione nel nostro essere spirituale. Y lamentablemente la humanidad se ha convencido E lamentabilmente l'umanità si è convinta que cuando hablamos de Dios, che quando parliamo di Dio se habla de una religión. si parla di una religione. Y creemos que nuestros enemigos es la pandemia, E crediamo che i nostri nemici sono le pandemie, el desempleo, il non avere un lavoro, la familia que no se comporta como debería ser, e le nostre famiglie che non si comportano come magari vogliamo.
que nuestro trabajo quizás quien lo tiene no es como uno quisiera, magari il lavoro che abbiamo non è quello che vogliamo, nuestros hijos no son como nosotros quisiéramos i nostri figli non sono come magari noi vogliamo y no nos detenemos a analizarnos e non ci permettiamo magari di analizzare y a reconocer que nosotros, e a riconoscere che noi, si no tomamos la decisión de alinearnos se non prendiamo la decisione di allinearci de acuerdo a la palabra de Dios, d'accordo alle parole di Dio, tener cuidado de nuestras emociones, fare attenzione con le nostre emozioni. difícilmente viviremos una vida tranquila y en paz. Difficilmente vivremo una vita tranquilla e in pace. Quizás muchos se preguntarán y dirán, Magari molti si chiederanno e diranno, lo que nos está diciendo no es nada nuevo. quello che ci dice non è niente di nuovo. Sabemos que hay dificultad, Sappiamo che ci sono le difficoltà, sabemos que la vida es difícil, sappiamo che la vita è difficile, sabemos que los gobiernos son corruptos, sappiamo che i governi sono corrotti, pero però ha llegado el momento è arrivato il momento de ser responsable de nosotros mismos di essere responsabili di noi stessi y de la nuestra familia. e della nostra famiglia. Porque así nosotros seamos conscientes o no, Perché anche se noi siamo coscienti o meno, la nuestra actitud delante de la vida le nostre attitudini davanti alla vita condiciona sea a nosotros mismos que a nuestros seres queridos. condiziona sia noi stessi che alle persone che ci circondano. De consecuencia, una vez que hemos individuado nuestro enemigo, que es la pobreza, Di conseguenza, una volta individuato il nostro nemico, che è la povertà, comencemos también a individuar cominciamo anche a individuare esa voz que diariamente quella voce che continuamente nos trata de convencer ci cerca di convincerci que son los demás equivocados, che sono gli altri quelli sbagliati, que en nosotros todo va bien, che in noi va tutto bene, que la iglesia donde estamos es la equivocada, che la chiesa in cui siamo è quella sbagliata, que la familia con quien estamos es la equivocada, che la famiglia con cui siamo è quella sbagliata, que el trabajo donde estamos, la escuela, la universidad, las amistades con las cuales estamos son las equivocadas. che il lavoro in cui siamo, le scuole, le università, i posti in cui noi andiamo sono quelli sbagliati. Y no nos damos cuenta que lo único que estamos haciendo E non ce ne rendiamo conto che quello che noi stiamo facendo es no mirarnos interiormente non guardarci interiormente y reconocer e riconoscere que nuestro espíritu, che il nostro spirito, que nuestra alma, che la nostra anima, que las nuestras emociones che le nostre emozioni no están alineadas a la voluntad del Señor. non sono allineate alla volontà di Dio. Tenemos que partir del hecho que somos seres creados Dobbiamo partire dal fatto che noi siamo esseri creati y que nuestro Creador e che il nostro creatore nos ha hecho ci ha fatto con propósitos específicos. con dei propositi specifici. Y de consecuencia, entonces, esta voz enemiga E di conseguenza questa voce nemica que nos critica, che ci critica, nos desanima, ci nos hace perder de ánimo, ci fa perdere l'animo, nos llena de negativismo, ci riempie di negativismo, muchas de las veces tante volte parte de nosotros, parte da noi stessi, de no saber quién somos en Cristo, di non sapere cosa siamo in Cristo, de no haber tomado la decisión de perdonarnos y perdonar. di non aver preso la decisione di perdonare e perdonare a noi stessi. Tantas veces, aunque tenemos que vivir Tante volte, anche se dobbiamo vivere, rodeados de personas que tienen anche pobreza mental, espiritual y emocional, siamo circondati di persone che hanno povertà emozionalmente, spiritualmente y mentalmente. e mentalmente. ¿Y qué hacemos en ese caso? E cosa facciamo in quel caso?
la solución no es huir de esas personas, La soluzione non è fuggire di quelle persone, porque si es una amistad puedo poner una distancia. perché se è un'amicizia posso mettere una distanza o un stop. Si es un laboro, si es un trabajo, quizás puedo tomar la decisión de cambiar de trabajo. Se è un lavoro posso anche prendere la decisione di cambiare posto di lavoro, Pero la situación es delicada cuando somos nosotros y nuestros seres queridos. però la soluzione è delicata quando si tratta di noi o dei nostri cari. De consecuencia, la primera cosa que tenemos que hacer es individuar. Di conseguenza la prima cosa che dobbiamo fare è individuare ¿Dónde o quién dove o chi radica, está nuestra pobreza espiritual, emocional y mental? ci fa vedere o ci porta delle cose negative a noi Y tenemos que ver dónde e dobbiamo vedere dove o quién o chi nos está contaminando ci contamina con la pobreza espiritual, mental y emocional. con la povertà spirituale, emozionale Y e mental. mentalmente. Una vez que hemos hecho eso, Una volta fatto, si somos nosotros, se siamo noi, debemos tomar la decisión de hacer los cambios necesarios. dobbiamo prendere la decisione di fare dei cambi necessari. Si es un ser querido, mi esposo, mi esposa, mis hijos, Se è un essere caro, mio marito, mio sposo, i miei figli, nuestros padres, i nostri genitori, la nuestra familia, la nostra famiglia, debemos de, a través de la palabra de Dios, dobbiamo attraverso le parole di Dio encontrar un mecanismo incontrare il meccanismo de manera que el Señor nos ayude in maniera che il Signore ci aiuti a no dejarnos influenciar negativamente a non lasciarci influenzare negativamente de la pobreza de los demás. dalla povertà degli altri. Otra cosa que tenemos que hacer es renunciar Un'altra cosa che dobbiamo fare è rinunciare a esa mentalidad a quella mentalità que queremos todo rápido, che vogliamo tutto rapido, que queremos todo fácil, che vogliamo le cose facili, que no estamos dispuestos a pagar un precio, che non siamo disposti a pagare un prezzo, que si las cosas no van como nosotros queremos, che se le cose non vanno come noi vogliamo, nos divorciamos, ci separiamo, dejamos la familia, lasciamo le famiglie, dejamos el trabajo, lasciamo il lavoro, dejamos muchas veces amistades importantes, lasciamo tante volte amicizie molto importanti per noi, pensando que todos los demás están mal y que yo no. pensando sempre che tutti gli altri sono quelli sbagliati e noi no. Nuestra invitación es, La nostra invitazione decide invertir decidi di invertire en lo que quiere in quello che vuoi y en quién quiere, a quién ama. o a chi ami. Nuestra invitación es, La nostra invitazione fortalezca su fe, è fortifique la fe, el amor, l'amore, la paciencia. la pazienza. Comience a tener mucho cuidado de sus pensamientos. Cominciare ad avere più attenzione con i nostri pensieri. Busque de Dios. Cerchi a Dio. Póngase como propósito todos los días leer al menos un capítulo de la Biblia. Mettersi sempre come una meta leggere almeno un capitolo della Bibbia Todos los días. tutti i giorni. De manera que vamos aprendiendo y vamos reconociendo quién somos en Cristo. In maniera che cominciamo a imparare a riconoscere chi siamo noi per Cristo. Cuando nosotros se nos comienza a abrir, Quando noi ci si comincia ad aprire, el Señor en su gracia y su misericordia nos da discernimiento. il Signore nella sua grazia e misericordia ci dà Discernimiento.
nosotros comenzamos a aumentar nuestra autoestima, noi cominciamo ad aumentare il nostro autostima, comenzamos a creer en nosotros, cominciamo a credere in noi stessi, comenzamos a dar valor a los talentos y a los dones que el Señor nos ha dado. cominciamo a ad sfruttare i doni e talenti che Dio ci ha dati. Comenzamos aunque a tener confianza en nosotros mismos y no esperar que sean los demás que vengan a alentarnos. Cominciamo a avere più fiducia in noi stessi e non aspettare che gli altri siano quelli che ci fanno credere in noi stessi. Tenemos que tomar la decisión de dejar de ser espectadores, Dobbiamo prendere la decisione di smettere di essere un semplice spettatore de los logros, delle de la prosperidad, prosperità, de todo lo que han hecho los demás. di tutto quello che hanno fatto gli altri. Debemos comenzar a invertir en nosotros. Dobbiamo cominciare ad invertire in noi stessi. Debemos de dejar excusas baratas, Dobbiamo lasciare le scuse, pobres, sì, povere. que yo soy así porque mi familia se comporta mal. Yo soy así porque no me comprende. Yo soy así porque yo soy de ese país. Yo soy así porque yo soy un inmigrante y la gente de este país no sabe tratar bien a las personas. Che io sono così perché loro si comportano in un modo con me, perché la famiglia si comporta con me così in un modo, perché sono immigrante, En fin, infinità di cose. todas las excusas son buenas para no asumir nuestra responsabilidad. Tutte le scuse sono buone per non assumerci le nostre responsabilità. Queremos que recuerde Vogliamo che voi ricordate que nosotros terminamos siendo la media che noi finiamo per essere la media de las 5 personas con las cuales más nos relacionamos. dalle 5 persone con le cui noi più ci circondiamo. Así es que tenemos que estar muy atentos con quién nos relacionamos. E quindi dobbiamo essere più attenti con le persone con cui ci relazioniamo o ci circondiamo. Si mi mejor amigo es aquel que le gusta el chisme, Se il mio amico è quello che gli piace le pettegolezze. sì, le pettegolezze, Si el otro es el que le gusta insultar, se all'altro gli piace insultare, si el otro le gusta mentir, se all'altro gli piace mentire, si el otro le gusta cogerse lo que no es de él, se all'altro gli piace prendere le cose che non sono sue, si al otro le gusta no le gusta trabajar. se all'altro non gli piace lavorare, Podemos entender possiamo capire o imaginar o immaginare en qué nos convertimos. in che ci convertiremo. Entonces es muy importante Quindi è molto importante que nosotros eduquemos nuestros pensamientos, che dobbiamo educare i nostri pensieri, que tengamos atención con quién nos estamos relacionando, dobbiamo fare attenzione con le persone con cui ci relazioniamo, porque tenemos prejuicios, perché abbiamo dei pregiudizi, no, no? sino porque ha llegado el momento Se no, perché è arrivato il momento de nosotros ser responsables, di noi stessi essere responsabili, de crecer, di crescere, de darle valor a la oportunidad de vida que Dios nos está dando. di dare più valore alle opportunità di vita che Dio ci dà, Porque nosotros tantos que somos inmigrantes, perché noi tanti che siamo immigranti, si venimos de nuestros países arrastrando, se veniamo dai nostri paesi trascinando, trascinandoci, una pobreza mental, cultural, espiritual, una povertà spirituale, culturale, mentale, moral, morale, donde quiera que vayamos, ovunque noi andiamo estaremos mal, staremo male, viviremos mal, vivremo male, no seremos felices, non saremo felici, no viviremos en paz non vivremo in pace y estaremos siempre dispuestos a dar la culpa a los demás. e saremo sempre disposti a dare la colpa agli altri. Tantas veces creemos que el ser feliz Tante volte noi crediamo che l'essere felice significa que tenemos que estar riendo todo el día. significa che noi stiamo sorridendo tutto il tempo. Hoy queremos decirle Oggi vorremmo dirvi que ser feliz che l'essere felice es vivir en paz, è
è vivere in pace, es depender de Dios, è dipendere di Dio, es tener un alma alegre, è avere un'anima allegre, es tener un espíritu alineado al Espíritu Santo de Dios. è avere uno spirito allineato agli spiriti di Dio, Que las situaciones nos preocupan, che le situazioni ci preoccupano, sí, es verdad, sì è vero, pero no nos dejamos condicionar de la situación. però non ci prendiamo, non facciamoci prendere dalla situazione, Porque creemos en lo que dice la palabra de Dios, perché crediamo in quello che dice le parole di Dio, que nosotros no seremos probados más allá de lo que podamos resistir. che non No seremos messi alla prova, saremo messi alla prova di più di quello che possiamo resistere. Amen? Amen. Quindi tengamos en claro que este año 2022 Teniamo in chiaro che quest'anno, 2022, es un año de restitución. è un anno di restituzione, Es un año donde nosotros tenemos que comprometernos con Dios. è un anno in cui noi dobbiamo comprometterci con Dio, Es un año donde nosotros tenemos que cambiar nuestra actitud, è un anno in cui noi dobbiamo cambiare il nostro comportamento, nuestra manera de vivir, il nostro modo di vivere, nuestra manera de pensar, la nostra maniera di pensare, nuestra manera de actuar, la nostra maniera di attuare, nuestro compromiso con Dios. il nostro compromesso con Dio, Creer lo que dice la palabra de Dios. credere le parole di Dio. Cuando Jesucristo eligió a sus apóstoles, a sus discípulos, Quando Gesù aveva scelto i suoi discepoli, Él no los ha visto con ojos naturales. lui non li aveva visti con occhi naturali, Él los llamó la luz del mundo. lui li aveva chiamato la luce del mondo. Y así Dios nos llama a nosotros. E così ci chiama Dio, La sal de la tierra. il sale della terra. Lo que a nosotros nos está faltando Quello che a noi ci manca para salir de esa pobreza y para comenzar a vivir donde quiera que Dios nos lleve, per uscirne da quella povertà e vivere vivir bien donde Dios nos lleve, dove Dio ci porta, tenemos que comenzar a relacionarnos con el Señor. dobbiamo più relazionarci con il Signore. Tenemos que recibir lo que Dios dice de nosotros. Dobbiamo ricevere quello che Dio pensa o dice di noi. Tenemos que rechazar lo que el mundo y la sociedad dice. Non dobbiamo ascoltare o ricevere quello che la società o gli altri ci dicono. Tenemos que prepararnos para recibir el favor de Dios. Dobbiamo prepararci per ricevere il favore di Dio. Este año nos irá mejor Questo anno ci andrà meglio y no depende de nuestra capacidad, e non dipende dalle nostre capacità, de nuestros talentos, del nostro talento, de nuestras recomendaciones. dalle nostre raccomandazioni. Depende de los proyectos que Dios tiene para nosotros, Dipende dai progetti che Dio ha per noi. si nos comprometemos con Él, Se ci compromettiamo con si Lui, nos relacionamos con Él se ci relazioniamo con Lui y si decidimos hacer los cambiamientos necesarios. e se decidiamo di fare dei cambiamenti necessari. No debe permitir que la duda, Non dobbiamo permettere che i dubbi, i dubbi, la ansiedad le ansietà tome el control de su vida. prendono il controllo della nostra vita. No viva del pasado. Non dobbiamo vivere dal passato. Si en algún momento tomó una decisión Se in un certo periodo ha preso qualche decisione y se dio cuenta ahora que fue una decisión equivocada, e se ne è reso conto che è una decisione sbagliata, perdónese. dobbiamo perdonarci, Porque en ese momento perché in quel periodo quizás usted pensó magari voi avete pensato que esa era la decisión correcta. che quella era la decisione Correcta. corretta. Con el pasar del tiempo Con il passare del tempo nos dimos cuenta que no era así. ce ne siamo resi conto che non era così. No pierda su tiempo comparándose con los demás. Non perdi il tempo comparandosi con le altre persone, Que si el uno es más lindo, que si el uno vive mejor, que si el uno se ve mejor, que si uno viaja más que el otro. che se uno è bello, che se uno vive meglio, che se l'altro
viaggia più dell'altro. Aprenda a agradecer, a apreciar, a valorar, a conservar, a cuidar lo que tiene. Cominci ad apprezzare, a valorare quello che uno ha. Comience a gozárselo, a vivirlo, a agradecerle a Dios por lo que tiene. Cominci a vivere e ad apprezzare quello che Dio ci ha dato. Cambie esa mentalidad de estarse lamentando continuamente. Cominci a cambiare quella mentalità di stare lamentandosi in continuazione. En vez de estarse deteniendo los problemas por los cuales está pasando, Anziché bloccare o ritenere quei problemi in cui sta passando, concéntrese y declare que su Redentor vive. deve concentrarsi e credere che il suo Redentore vive. Así como él dice el libro de Job, Così come dice il libro di de Job, Job, ¿no? Él fue probado muchísimo. Y dice que todos sus males tuvo una duración, según los estudiosos, en 9 meses. Lui è stato provato in continuazione Y dicen que su proceso e dicono che il suo processo duró 9 meses. è durato 9 mesi Y que se pensaba que ahí era lo peor que le podía suceder. e che si pensava che lì era il peggiore che gli potesse Y succedere. tantas veces nosotros creemos que cuando nos encontramos con una situación difícil, E tante volte noi crediamo che quando ci troviamo davanti a una situazione difficile es el fin. è la fine, Pero en realidad, però in realtà si nosotros confiamos en Dios, se noi ci fidiamo di Dio, comenzamos a ser responsables, cominciamo ad essere es responsabili de donde el Señor nos llevará. e dove il Signore ci porterà. Es donde el Señor nos ayudará a luchar con cualquier problema de adicción. E dove il Signore ci aiuterà a combattere con qualsiasi problema di addizione, Desde donde el Señor restaurará nuestros matrimonios. da dove il Signore restaurerà i nostri matrimoni. Donde el Señor abrirá puertas de trabajo. Il Signore ci aprirà delle porte come lavoro. ¿Quiere dejar de ser pobre? Vuole smettere di essere povero, Tiene que cambiar su manera de hablar. deve cambiare il suo modo di parlare, Tiene que cambiar su manera de pensar. deve cambiare il suo modo di pensare, Tiene que tener cuidado con lo que está viendo, deve fare attenzione con quello che vede, con lo que escucha, con quello che ascolta, con quién se relaciona, con chi si relaziona, qué es lo que está haciendo. cos'è che sta facendo. Lea la palabra de Dios, Deve leggere la parola Ore. di Dio. Prega, medite en la palabra de Él. medita la parola di Dio. Comienza a conocer cuál es su identidad en Cristo. Comincia a conoscere qual è la loro identità per Cristo. Necesitamos enojarnos, rebelarnos, Abbiamo bisogno di arrabbiarsi e ribellarci. no en contra del gobierno, de las iglesias, de la familia, Non in contra del governo, delle chiese, delle famiglie, sino en contra de esa pobreza se non in contra di quella povertà que muchas veces es consecuencia, aunque de nuestra falta de responsabilidad, che molte volte è di conseguenza della nostra mancanza di responsabilità, de no aceptar que necesitamos cambiar, di non accettare che siamo noi che dobbiamo cambiare, de no tener la humildad de pedir consejos. di non avere l'umiltà di chiedere dei consigli. Pero atención a quien se los pide. Però dobbiamo fare sempre attenzione a chi glielo chiediamo. Sea sabio, Sia più sabio. saggio. Porque si yo estoy atravesando por una separación, Perché se io sto attraversando in un periodo di separazione, no voy a pedirle consejo a la vecina que se ha separado 10 veces. non andrò a chiedere dei consigli alla mia vicina che si è separata o divorziata da 10 volte. Voy donde una persona sabia, Vado da una persona saggia, sin tener vergüenza, senza avere vergogna, expresar la situación con la que estoy viviendo, espressare la situazione tener che sto vivendo, la humildad y aceptar que voy a seguir los consejos. devo avere l'umiltà di sapere, di tenere in conto che accetterò i consigli Y le seguiró, ¿no? che le servirò. Porque muchas personas andan hablando con el uno y con el otro y con el otro, Perché tante persone parlano con uno, con altro,
reciben consejos sabios, ricevono dei consigli saggi, por aquí les entra gli entrano da questa parte y les salen de la otra. e gli escono dall'altra. Que no ven cambiamientos en su vida. E non vedono dei cambiamenti nella loro vita. Porque están ahí agarrados de que los culpables son otros. Perché sono sempre lì con lo stesso pensiero che è sempre colpa degli altri. Quiero que también usted sepa Vogliamo che dovete sapere que la culpa che la colpa proviene del enemigo de Dios. proviene dall'inimico di Dio. Él en continuación Lui in continuazione nos está señalando, ci segnala, nos recuerda lo que hemos hecho, ci ricorda sempre quello che abbiamo fatto, nos recuerda por dónde hemos pasado, ci ricorda le cose che abbiamo vissuto, nos recuerda cómo nos han tratado, ci ricorda come ci hanno trattato, nos recuerdan aunque los errores que cometimos y cometieron con nosotros. ci ricordano anche gli errori che abbiamo commesso e che hanno commesso con noi. Y nos hace sentir en culpa, E ci fa sentire in colpa, y eso no proviene de Dios. e quello non proviene da Dio. Dios Dio nos está invitando ci invita a ser responsables. ad essere responsabili. Yo cometí un error, Io ho commesso un errore. seguramente de ese error hay una consecuencia. Sicuramente da quell'errore c'è una conseguenza, Mas con la gracia y la misericordia de Dios, però con la grazia e misericordia di Dio, Dios nos puede liberar de eso Dio ci può liberare da quello o nos puede acompañar a pasar ese proceso. o ci può accompagnare a superare quel processo. No esté ahí a perder su tiempo, Non stare lì a perdere il suo tempo, a creer que Dios es una religión, a credere che Dio è una religione, a que tenemos que discutir y tener prejuicios de nacionalidades. a che dobbiamo stare lì a discutere ed avere dei pregiudizi con le nazionalità. Que si yo soy blanca, que si yo soy oscura, que si yo soy amarilla. Che se io sono bianco, sono scura o sono gialla, Eso al Señor no le interesa. quello al Signore non interessa. Si usted se pone a ver, Se lei si mette a vedere, Él como un creador Lui come un creatore ha molta fantasía. A tanta fantasía. Somos nosotros muchas veces los aburridos y amargados. molte volte siamo noi quelli noiosi e arrabbiati. Aunque amargados, amarillati, ¿no? Sì, sì. Porque creemos que nosotros somos o más o menos que los demás. Perché pensiamo che noi siamo meno o più che gli altri. Pero en realidad Però in realtà somos nosotros mismos nuestros peores enemigos. siamo noi stessi i nostri stessi nemici. Usted tiene autoridad en su vida, Lei ha l'autorità nella loro vita, usted tiene autoridad en su casa, lei ha l'autorità nella loro casa, usted tiene autoridad en el territorio que Dios le ha dado, lei ha tiene autoridad. l'autorità nel territorio in cui vive. Yo le invito a que lea y medite Deuteronomio 28, Io l'invito di leggere Deuteronomio 28 28 y a meditar, e a meditare, a recibir de parte del Señor, a ricevere da parte di Dio, que no es que Él no nos quiere dar ni bendecir, che non è che Lui non ci vuole dare né benedire, que ha llegado el momento de nosotros renunciar y salir de esa pobreza, de esa mediocridad, de ese victimismo. che è arrivato il momento di andare via o toglierci quel pensiero della mediocrità, del negativismo, del del victimismo, vittimismo, de la pobreza della povertà y comenzar e cominciare teniendo cuidado facendo più attenzione de qué hacemos, di quello che facciamo, qué pensamos, cosa pensiamo, cómo hablamos, come parliamo, con quién nos relacionamos, con chi ci relazioniamo, el lugar que estamos frecuentando, il posto o luogo in cui frequentiamo, a quién le estamos pidiendo consejos, a chi chiediamo dei consigli, a quién le estamos dando la culpa, a chi diamo la colpa, por qué no asumimos nuestras responsabilidades. perché non ci prendiamo le nostre responsabilità. Comprométase con usted mismo Devi compromettersi con lei stessa,
y descubrir su identidad y aceptar su identidad en Cristo. e scoprire la loro identità ed assumersi Y su identidad en Cristo. l'identità di Cristo. Si hoy Dios nos ha dado vida, Se oggi Dio ci ha dato vita, nos ha dado salud, ci ha dato salute, nos ha dado, aunque la posibilidad de inteligencia para decidir y razonar, ci ha dato anche l'intelligenza di poter decidere y razonar, e ragionare, no debemos esperar que sean los demás a cambiar nuestra vida. non dobbiamo aspettare che siano gli altri a cambiare la nostra vita. Llegado el momento de tomar el control de nuestra vida, È arrivato il momento di prendere il controllo della nostra vita y nada mejor e niente meglio que ponerlo en manos de Dios. che metterlo in mani di Dio. Así es que Dios los bendiga, Che Dio vi benedica, que Dios los cuide, che Dio vi guardi, que Dios los fortalezca, che Dio vi fortifique, fortifichi, que Dios le haga individuar dónde son esas áreas de pobreza que no lo están dejando vivir en libertad. che Dio vi faccia vedere i posti in cui non ci fanno andare avanti, Que el Señor le haga ver qué es lo que le está impidiendo vivir en paz y alegría. che Dio vi faccia vedere cos'è che non ci fa vivere in pace e armonia con noi stessi, Que no nos deja disfrutar de lo que tenemos. che non ci lascia vivere da quello che abbiamo, Que no nos deja agradecer y apreciar y valorar a quien amamos. che non ci fa apprezzare e valorare quello che noi amiamo. Nosotros los bendecimos Noi li benediciamo y que el Señor e che Dio fortalezca fortifichi la relación la relazione entre usted y Él, fra lei e il Signore, su fe, la sua fede, su confianza, la sua fiducia, su dependencia en Él. la sua dipendenza di Lui, Y que así juntos e così insieme salgamos de esa pobreza usciamo da quella povertà y aprendamos a vivir. e impariamo a vivere, Porque a vivir se aprende perché a vivere si impara, en el nombre de Jesús. nel nome di Dio. Amén. Amen. Amen.